Elóm hoóde jiníc yían endilla jiníc háram ar hálaloré fórok gorí de. Hóraf edde gom fórok gorí fare de yíanoré hoóde ar elóm. Ar bólke óit fare elóm hoóde yíane onor right way ziyán ekkán asé, yíanot mazé onoré decision loibálla ar fáisala loibálla onoré ekkán mouka gorí de yían óilde ar elóm. One duniyait mazé ki ki honnór mazé hon zagat ki ki ór iínoré one báfit faribá, hon hotá ki óite sar iínoré báfit faribá, yíanoré hoóde elóm. Hé hísabe añárar tót Rohingya báiyain ókkol añára fottí zone tót dec sára, ehón gór sára, wotón sára tót bonni, añárattúnu elómor ar zoruri buli acá gorí aziyar video gán. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya Koumi Fannar búror torfóttun házir óilam añí onorár bái Anuar. Foila cúrut mazé añára sai Rohingya Koumi Fannar búror morkosor kessú toskara ókkol. Din din dóri ar mehénnot sinta fikir gorát así Rohingya refugee kempot mazé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé. Iñóttun hoddin age dára onorá dekíto laiggón Rohingya National Education Board zibá niki asé, ibáttun ar Bangla newsot mazé ibár babute kessú hotá tará hoiyé, nizor koume, nizor zatiye ki demand gorédde, nizor bácalla buli yíanoré onorá fottí uggúa báiye ar fúni táikko, ar dekí táikko. Añára fottí ezonottún oinno oinno zedún niki koum ókkol asé, ítarattúno báca asé, bólke añárattúno báca asé. Añárar bácare añárattún hondilla dam di foron sa, añára ki gorír yíanoré nozor di báfon sa. Aziya héndilla dab gorí ar héndilla zane edde ar male hóros gorí gorí nizor koumoré fonná foradde héndilla uggúa sóro mikká video dahím. Yárfore kessú toskara goijjúm onorár loiyóre añí mili zuliyóre. Tóile aiyé age video asé, yárfore kessú toskara ókkol solibo. 8 tarík, 7 mac, 42 hijri. 24 tarík, 2 mac, 2022. Ei añára Uspara kempottún, modrasar morkoziyar torfóttun asé, añára Rohingya fonná cíka cíki gorí, alhamdulillah. Añára buijjó né? Cíka cíki gorí, ei, cúndor gorí dóna lagile. A, a, ba, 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 o, Urdu ma pa bole. Pa, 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 iba Urdu ma ta bole. Ta, abar bole ne. Ja, ja, ja. Sha, sha, sha. Sha, iba sher abas. Sher abas. Sher abas. Urdu ma sher bole, iba abas bole. Iba asé, ze manúic ókkol asé, ze manúic ókkol mehénnot gorí, añára foijjonto Rohingya zuban aní goríbolla toufik diye, e manúic ókkol dua gora foribo, tará amol mazé, tará fikiror mazé Allah taala beci beci borkot goijjé ne, dua goijjum to. Video saiyón ar fúinnon, yían boro kabiloti jiníc no. Video saiyó de, saiyó de héçe ki jiníc ar alfazottún ar videottún ki jiníc one buzí faijjón. Ar video sai keén laiggé, yían tolor comment-ot mazé ar zahér gorón. Añí hotá hoóidde, ar hotá hoóidde, hotá onorár mazé foóñsaidde, ér bútore ki búl asé, iínoré yó zanai don tolor comment-ot mazé. Añárattú ki ki hoón sa, yíanoré añára cíki loiyóre nizor koumor muúntun publish goríbolla kucíc edde mehénnot gorí nizor koumottún faida óde endilla jiníc ókkol. Hás gorí onorá zano, fottí uggúa báiyainottún elómor beca beci zoruri. Kintu onorá hodún hodún báiyainde endilla hoódiyó óit fare, zendilla niki elóm foriyóre dó hóraf ham goittó saá dé óite gile gorí fare, becók no fare dé no. Yíano fare, kiyólla héndilla aró boro boro zendilla niki hone cóitan zibá niki asé, íte ibilicia, íte beca beci fonná ókkol ar elóm ókkol foijjíl. Foronor baade yó híte dhoilla bodhoilla ham ókkolor mazé asé juri accíl, íte honó ottór mazé bála hamor uzu no accíl. Hé hísabe bura hamor uzu íte sob somot asé, taccíl hítara Allar ottú ki diye, lahanotor gonda gañi diye, bani diye. Héndilla lahanotor gonda zibá niki gañi diye, híte íba kiyamot aiyé foijjonto hítar golat mazé ar tákibo. Héndilla onorá elóm foijjó dóitte gile, elóm inoré zodi bála zagat estemal no goró dóitte gile, onoré yó héndilla dhoilla bodhoilla nizor society mazé, nizor community mazé, nizor mahallabaci ókkole héndilla onoré yó zulum ókkol goríbo, onottún zulum inot mazé cíkar ó foribó. Kintu bólke ar elóm fori elóm zodi onor right way mazé endilla sóiyi rasta mazé elóm inoré estemal goijjó dóitte gile, onor community llai, onor society llai, onor dase faida gorí faribán. Ar elóm hoóde jiníc cán onoré sók nai de manúic uggúare zendilla niki sók. Ar gór ekkanot mazé añdár, agor ottót mazé, añárar ottót mazé zendilla niki sóño sóño añára accílam de ottót mazé manúic ókkole sarak zalito. Ehónor ottót mazé manúic ókkole karun zaler. Ei hísabe górot mazé sarak nai, yátoba karun right nai de óite gile gór yián hondilla añdár uore aittá. Ar héndilla andáiya duniyat mazé elóm sára manúic ókkol, héndilla murubbi ókkole, aró dhoilla bodhoilla báiyain ókkole tolottú komen gorí zanaiyé dé, eno lotfa giyé. Ei hísafe yíanolla buli murubbi ókkolor hotá loiyóre onorá furá Rohingyare aijja dase añí dawot dibálla házir ói, Rohingya koumi fonnar boardor torfóttun fonná foribálla buliyóre. Onorá fonná foron, ze honó zubanore forot óite gele onorá bálai ziyán asé yíanore forot gorí faron, bála edde bura forot gorí faron óite gele duniyat mazé ar kessú ar gorá no fore, héndilla Allar ebarot gorí gorí duniyattún zaibálla beggúnore aros garagari. Tóile añára beggúnore hoidde onorá agottún zibá niki nizor madori zuban asé, nizor madori ar báca asé, ibáre cíkon beggúnor Rohingya báiyain ókkolottún zoruri. Ehón nizor bácat mazé Kuranore ar torjuma goijjé, hádis ókkolore torjuma goijjé, ar nobi sáfor gótona ókkol, nobi sáfe honnór mazé ki goijjíl, nobi sáfore zedúgulun niki ar héndilla nobi hoói giyé dé, nobi gorí giyé dé, héndilla sunnot ókkol asé, un beggúnore forar nizor zubanot torjuma gorí gorí Rohingya National Education Board-e Rohingya zubanor mazé torjuma goillé Rohingya koumi fonnar boardot mazé. Tóile onorá dháke duwá nombor dekór, e nombor dunuwat kontek goijjé óite gele onorá nizor zuban foribálla mana thiañ foicá sára moukagan fai zaiba goi. Rohingya koumi fonnar board hoóde yían, ibattún ar Rohingya refugee campot mazé házar házar ar cót cót student ókkol dine dahál ar dine certificate loiyóre neledde eno asé. Héndilla social media platform mazé onorá dekít fariban, héndilla YouTube mazé añára video tuli, Facebook mazé, ar héndilla añára post ókkol tuli, Twitter tuli, héndilla Instagram mazé, ar héndilla fottí din añára video ókkol nizor koumor lai ar faida óde héndilla video ókkolore upload gorí gorí táki. Onorattún channel ibá zodi noya óiye dé óite gele one subscribe goittó mone hoó dé óite gele one subscribe gorí zaitó, muúmikká nizor koume hoddúr torki ódde, nizor koume fonná un loi ki ki faida ókkol hásil gorí faredde, nizor koumore ki ki foóñsai faredde, un beggúnore onorá dekít faron. Boro boro murubbi ókkol Japanottún, ar Amerikattún, Malaysiattún, Thailandottún, héndilla Saudi Arobottún, Indiattún, dhoilla bodhoilla zaga ókkolottún añára murubbi ókkol dase házir gorí gorí kessú suwala sali gorí, iín onorá fúnit faron. Tóile aijjar video eddúrot mazé añára céc gorí dibálla kucíc ar mehénot gorí. Video thoi diyére honó hotár zoriya onor dile duk faiyé dé óite gele Allar waste onottún kéma gosái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.